Sinigurado ng Chief PNP Nicolas Torre na mitupyan ng human rights karas king pamagpatupad king peace and order king bansa ay ning balita. Pasibayo ng Pepatibeng Philippine National Police o PNP Chief Police General Nicolas Torre III ing pamanalakaran ng PNP na makatawo at makatarungan ng pamagpatupad ng batas king gewang flag raising ceremony ning Commission on Human Rights o CHR inyang Lunes. King kayang diskurso dinikdik ng General Torre ing katungkulan na ng PNP na ipatupad ng batas, agwantan ng krimen at panatilyan ng peace and order na siguraduhan ng kaligtasan ng publiko ang makatukiking batas ating respeto king karapatang pantao. Kinilala nemo naman ng CHR bilang maulagang kayaduangan king pamagbante kareng operasyon dareng kapulisan bang siguraduhan na reti makatukila king konstitusyon at demokratikong prinsipyo. Dininana mo naman prioridad Chief PNP pamangailangang isundo ing pamakiugnayan kareng institusyong karapatang pantao bang apasik na nga ning sistema ning pananagutan at isulong ing makataong paralan ning pamagpulis. Ing pamagbisita ng General Torre king CHR patunay yakano ning pamamuklat ning PNP king dialogo, respeto at kooperasyon kareng institusyon na magsilbing tagapagtanggol king karapatang pantao lalam ning bagong Pilipinas. Ako po Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.